Ado na iti case ti biyag tayo nga baliktad iti lubong. Datayo nga anak ti Diyos kat datayo tadajay ba ba? Datayo nga napudno ti Diyos kat datayo ti may dadanas. Datayo nga anak ti Apo nga ipapati ti kabalang tayo nga nalimpyo. Datayo pelang iti maikat. Kan datayo pelang ti magura. Na may panggap ti business, datay pelang na anak ti Apo nga iti motibo tayo at tumulong pa iti trabaho ti Apo. Kan tarigagay iti nga may daya ti Diyos, babanti pa naglubita iti business, datay pa iti bankrupt. Ano dagiti banag nga umay nga ni, apay baliktad ti lubong. Kaya tayo iti tumulong, datay pelang ti nga mabindisyonan. Datay tinasayat iti motibo na, datay pelang ti makusar nga mistake, kan may istorya nga mali. Datayo nga nalimpyo kan sincero ti motibo na kat datay pelang ti may baga nga ada ti lamlumbang na nga motibo na kalukan. Ada ti lubong nga kasla ada barbaltak na kunada. Kunati may isang libro kaslang crazy ti lubong tayo. Tadagi kunati nga nasayat isulat ti sumaysayat dagiti buwan badi. Dagiti nasayat pati sudat ti agbang bankrupt but mariti sitwasyon kan mangyari ti biyag dat salunat na datay pelang dagiti pelang nagdadapas suda pelang tinasalutat nakaslang ay in-enjoyan dati biyag dati daga. And that is the reason why we have studied iti Psalm chapter 37 agapusta dagiti kasting nga sitwasyon dadagsan itirik na kanagupos tayo una iti Diyos. Whether we like it or not, kat, we are tempted to question iti way iti kunapi man iti may isang kapsat nga nagado ti nagdarakas tita. Apay pela nga di anak ko ti ala na. Nagado ta ti langgong nga pulis. Dapat isuda kan dagiti tattao nga nagdarakas. Dapat isuda iti mono na nga maapit. Apay pela nga daytoy asawa nga nalimpyo mga raramid ti obligasyon na iti apan inapit na apit ni kan inapit ni Apo. Those are questions nga reality ti life where sometimes kada kami nga pastor the only best thing that we need to do is to keep our mouth shut. Because honestly we don't know why. We don't know no nya ti panggap iti Apo. We don't know the reason iti Diyos. But one thing iti panunot kat hanga nagkamali iti Diyos ada ti rason na apay. And yung naduma iti counseling no naduma iti church kani Christians who are experiencing these things kat the best thing to do is to listen, to keep our mouth shut kahan pala nga nagado ti advices because their feelings are already hurt. And there's no need for them agsaw ka pa lang because the more nga agsaw ka the more nga masaksaktan da iti kinasayat iti Diyos nga handa nga mapadpadas. Let time, let them pour out their feelings, their hurtings, and let the Lord prove Himself through times, titawon, no apay, ken mangagas iti riknana. That's the only best thing that we can do. Psalm 37 is a very good chapter iti Psalm because this is the intention dating in chapter 37. We envy so much dagiti nagdadakas nga tao, dagiti han nga Diyosan because seemingly sudati nasaysayat iti biyag da dito daga. And kuna iti inusan niya Apo ditoy ni Solomon. Some would believe ni Solomon when he was advising his son. And I was trying to see the account ni Solomon kini Rehoboam. And they were sitting down and Solomon trying to encourage the anak na no niya ti kasta nga agbiag when he will take place daytoy kun natin sublatan ni ama nga Solomon. And nadagsan lang ti sitwasyon na because in the burden ni Solomon nga ulitan ni Rehoboam dagiti mistakes na. Yet in the end iti life ni Rehoboam he ended haan nga napintas ti panag-recap iti panagtuloy na. He did not heed his father's instruction, it is Psalm 37.
he rebelled against the Lord. And that's a painful thing to do. That's a painful thing, event, iti may isang ama, may isang ina trying to advise her children. But in the end, hana malangad again. Nevertheless, that is Psalm 37, gituloy tayo di part 2, adat tayo di verse 5. As we face dito kas lang unfairness iti lubong, binmaliktad iti lubong. Kuna ni Solomon, there are things that I need you, that I want you to see and isimpa. That is, you need to know how to handle dagito nga sitwasyon o dumtang ti tiyempo. Nga kasla baliktad iti lubong. Kumuna, ipangupat tayo dito yung verse 5. Commit your way unto the Lord. Trust also in Him, and He shall bring it to pass. When the world seems to be ada di area ti timpo kon panahon nga reverse, the best thing that we need to do that has been given kada tayo is to commit everything, your ways, unto the Lord. Yung word niya kung na nga commit ka, itulid mo. Itulid mo. Iti sanguanan iti Apo. It gives us the idea nga han mo na kaya nga baklayan. And just like tidakkel nga bato, the only thing that you need to do is to patiently pull it, push it, nga mapan iti sanguanan iti Diyos. There's so many things yang peso nga iti life tayo that we could not really carry it anymore. The only thing that we can do is to complain and murmur and express our feelings iti sanguanan iti Diyos. Ang kunan ni Apo Diyos. Yes, there are really situations nga mo nga kaya nga baklayan. And the only thing expectada kanyang maramidam is to roll your pains and your struggles in life. Your burdens, your plans, your destiny, your struggles in life, you roll it kanyak because amukan mo na kaya. You commit everything to the Lord. Knowing and trusting kapus limitado ti panunot ng hanting mo timang mangyari and He knows what He's doing. Sige lang italak tayo kanya. Ituloy tira ito iti sangwanan iti Diyos. The Lord will, in many cases, iti anak na has never failed iti anak na. There are many cases as well nga the answer iti kararagdag iti anak na negative, but that's the plan iti Diyos. It doesn't mean nga enroll mo kaniya po Diyos, intulid mo kaniya po Diyos. It doesn't mean nga God is obligated to answer your prayers. When we roll our cares, iti sangwanan iti Diyos kahit nangasawan, we entrust Him everything. We roll our pain and struggles in life, and we submit no niya iti plano na kada tayo. More hurtings kita mo may because ti panangkita tayo kat when we ask the Lord, He is obligated to answer everything nga imbaga tayo. And when He does not answer, siniran tayo ti promise na thinking, kung ama po Diyos, ngayon bakit na ito kung sumbatam ti kararag ko. But that's not the case. When He said to commit everything unto the Lord, He's saying to roll every struggle in the life tayo and to trust no anya ti sumbat na kat let it be nga isu iti matumpal. Han nga ti plano ti matutupan. Also, secondly, kuna na dito trust also in Him and He shall bring it to pass. Kuna niya verse 5, right? Tumtong ti tiyempo malpas na. Hanami ka problema kat kanang di ti lubong awan pating kana. There will come a time nga malpas day. Maybe baliktad the expectation mo, but the Lord will surely accomplish whatever He intended. No apa nga nangyari dito ti Kunana niya verse 6, and He shall bring forth your righteousness as the light, and thy justice as the noonday. Implying the justice of the Lord, implying not only that the Lord will bring it to pass, nga palpasan na, He will accomplish what is iti purpose na. He will make sure nga He will vindicate His children. He will vindicate His righteousness. Ano nga'y palubos nga makatkatawan iti kinalintag na, nga katkatawan ti demonyo na. And so marono, rest in the Lord and wait patiently for Him. Resting is a very good
the blessing na iti healthy, iti body. It is a way where we strengthen ourselves, just like the iti animals nga ag-hibernate ti manungubulan to prepare their body ti sumaruno nga season nga naitad kanya na iti Diyos. That is to strengthen their body, to keep them sleeping for a long, long time, and to prepare their body the next season and adventures that in life. Resting is very important. It refreshes iti panunot, emotionally, and mentally, spiritually. It also affects. So naman na maligip yun ni Elijah when Jezebel tried and gave his threatening kini Elijah, taray ni Elijah, and kuna na it's better for me to die. And kuna lang niya, please, you just rest. He let Elijah rest for a long, long time, gana naka-recover mentally, emotionally, exhausted is na. It's a blessing to have been given and to be given iti time ng rest. Resting in the Lord implies to be dumb. Agbalinteng umal. Agbalinteng natal na. Kahit nga sawan, it is to be tamed. Kasi lang nga wild animal nga nakasaganan nga agwala. Nga kasi animal nga hanga na train. The nature ng wild. The point kat kastoy. Kung natin sa utiya po, iti time nga makareklamo tayo, iti time nga makarebuild tayo, iti chimpo nga kung natin ako sarantay iti apo, iti nagadungo nagdadagsan nga sa iti time ako natayon nga itatal natayon, madikon nga sumurti ti Diyos, kunana when He said, rest in Him, He just said, you keep your mouth shut. You think about this matter, you pray to the Lord, and you entrust iti nakam kan will mo nga agsubmitar iti plano ni Apo na api nga mangyari diay. It's hard, right? Because ti panagkita tayo kan iti sistema nga na ipanagkita tayo ti Diyos pagdawatan. Ti panagkita tayo ti Diyos pagdawatan nga datayo iti no anya ti baga tayo, the Lord is obliged to give. But at this point, ti makita tayo, rest in the Lord. You be silent before the Lord. You quietly submit yourself. It is a one and it is. That's the point. To entrust everything, your lives, your families, iti jobs, iti possessions, iti awan nga ubla, nga manu, nga bulan. To entrust yourself nga Lord, no nyaman iti panggap mo no kapay nga kasi iti mang mangyari, we entrust to you. Ito nga situation. To trust iti sovereign nga ways can control na. Kahit ang asawan, manyaman iti panggap mo, Lord, ti plano ti matumba. Not my will, but your will. Pangtalo, to find no fault with your makers. Han mo ko mga pabasulan isuna. Sige lang ibaga, but to the point nga agduel kang agpapabasol inga ng lifetime, han ko mga kasi. Ano dagiti tao nga kasi ti panunod. Iti sangwanan iti apuhan ko mga kasi. Iti wait, kung na rest in the Lord and wait to bear the pain and situation, to be content to wait His time. To bear the pain. Na-endure. Ngaron niya man iti paras kan rigat iti biyag, ano siya? To wait patiently. Never come to a point of rebelling kanumaday di sawan. Never come to a point kay palubos mo tiriknam nagbaling slave iti ukos kan sakit iti lakam ni Diyos. And lastly, cease from anger and forsake wrath. Fret not yourselves in any way to do evil. Cease to draw back your complaint. Iatras mo iti kaso mo kiniapo Diyos. To forsake or itibati, to leave your pains, your complaints, it is ang one. Ang mga ipalubos nga ti panunot mo kat agturay, nga agbalay, iti saksakit iti nakablahan iti Diyos. Ang kang agbalay iti sakit iti nakam. Nagadal ka di hermit crab.
Hermit crab is beto kat may isang klase nga crab iti baybay. Awan ti permanente nga balay na. Once ka nauma di balay na nga may sa panmanan iti may isang empty nga shell isumanan ti ibado na. Kasi kuma iti may isang Kristiyano nga haan mo ipalubos nga agbalbalay ka iti sakit iti nakam mo ti Diyos. For a season mabalin kan siguro ibagam ti ukos mo, but do not permanently dwell in their pains. Nagbalbalay ti sakit mo tinakam ti sangwana ti Diyos. Agpaiso, there are many things nga baliktad iti lubong. There are many situations nga baliktad iti lubong, and many situations and cases in life where we sometimes question the sovereignty of God. But my friend, when things goes wrong, commit your way unto the Lord. Rest in the Lord and cease from anger. And forsake wrath. So makita mo cease from anger. Hamoy palubos nga agturay. Nga agbalay, tiungat. And the intensity comes on, o ipalubos to gaming nga agbalay. The anger it will become wrath. Rebuild it at isang wala. Forsake wrath. When the devil is trying to tempt you, awanan iti sirsirbit mo. Don't you ever believe him. When the devil tries to destroy your lives and say, the Lord hath forsaken you, don't you ever believe him. Naku na ti demonyo nga tabad nang kawan tem ammom awan sirsirbim. Bagam ti demonyo si katawan ti sirsirbin at tanay sagala ka lang nga mapanit impyerno. Kapsat, dagito itaramidan tayo, karkaro ti sitwasyon tayo, nga no baliktad iti lubong. Yapo ti mangkita kanyam, mangkadwa kanyam, as you face, iti dahi ti nga paras, nga sangsangom iti dahi ti life. God bless.